Ni kuluse lwa Mfumu eko ine njikalila, nga alefwaya nga nalibwekela kwiloba, nga alefwaya nga nafwile munda mulimayo, pantu alishibe ububi bwandi pachalo, lelo anangilo kutemwa. Mucipingo emo bali abantu abacitile nembushe fwebo tatwacitapo nangu. Ba Solomoni abaupile abanakashi 1,000 balipusuka. Ba Davidi abaipeye umwine wa mukashi balipusuka. Takuli labo ulubembu nangu lumo ulwaba bengacita ulo webo ushingabelela uluse. Belela abana bobe uluse muli Kristu. Amen. Amen. Abana mwakorera bonse Kazembe. Eye, nga mulecita ifyo kashimikila alomfwa bwino, alomfwa bwino elyo limbi na bantu. Naisa mukwai, isa mukwai imwe apo mbikile. Abana ba mfumu, ilelo umutwe wa lyashi uletila ati inshita ya bupingushi bwakwe naisa. Tacakabe bwino kuli mwebo na ine nga cakutila inshita ya bupingushi yaisa elyo taitusangile mu mbila iya muyayaya. Imbila iya muyayaya balepilibula taitendeke lelo iyo, ya kale na kale. E mbila imo cila nkulo tuponenamo fyaba baisendako baishila apa, babasendako baishila apa. Nga mwamona abantu baleshimikila icebo, nomba baleonaula ifishinka fya kale, iyo mbila te ya muyayaya. Imbila ya muyayaya, umuntu kuti akwata amano aya kushimikilamo imbila, nomba ileiminika ifishinka fya kale. Umbi kuti aipika katapa mayo, na umbi aipika batatu baipika. Mukasanga katapa imo yawama, nomba bonse bepikile katapa imo ine. Efyo ndepilibula. Bakashimikila kuti bashimikila, nomba mukomfwa nga cakutila mufwaya ukupusuka, mukomfwa ukwebati iyi mbila eya muyayaya iyi. Mu myaka baminshoni balesalangana ifyalo, kwali minshoni umo uwaile ku India, na baminshoni bambi nabo baliya ku India. Nomba abantu bamutemwa uyu minshoni ukutila ali ne cebo icikalamba, ashimikila na bantu bapilibuka. Imyaka apeelwe mu India yapwa, elyo alaya bamwenye ukwebati bane shalenipo naya, imyaka yandi yapwa. Elyo bamwipusha ukwebati nomba ifi watusha, twalacita shani pakuti atukwate umbi ukwete imbila ngeyi? Baminshoni abeshile mukati ka calo cino bengi, nomba webo naukwata imbila iyaibela. Elyo abeba ati tacafishe, kabiyeni kumumana, muye mubuule ilibwe ilyapaapaatala mulete. Awe babutuka, bamwenye bayaleta ilibwe ilyapaapaatala ilya fulati. Elyo abeba ati, Aleni nomba muliputule pakati, muliputule bwino. Baisha na tuso tuntu bakwete baputula, elyo lyaputuka pakati. Abeba ati, Iyi hafu imo iya libwe shaleni nayo, na ine nasenda hafu imo. Nomba baminshoni abakalaisa nga bashimikila ilandwe, mulebeba ati tupeele ilibwe. Nga mwamona tamipeele ilibwe, ninshi te ine mutumine iyo. Minshoni aya basunga ilibwe, ibumba elyo basunga ilibwe babashilile. Kwaisa baminshoni nga bashimikila bashimikila, elyo bayafukama ukutila, Bashimapepo, tupeeleniko ilibwe. Ebele finshi ifyo mulelanda? E finshi ifi? Basuula bebele te uyu. Mu kuya kwa nshiku kwaisa minshoni umo, ashimikila ashimikila ashimikila. Nabamweba kale kuli minshoni umukalamba uwamutumine ukutila ukuleya nga bakwipusha ilibwe ukabuule ili no kubapeela, elyo bakakwishiba ukutila uyu e uli ne mbila ilya minshoni wa kale atupeela, e uyu. Ashimikile imbila, baisa bamwenye, mwabombeni mukwai bashimapepo, eya mukwai tupeeleniko ilibwe. Ebele mulefwaya ilibwe ati kaleni apapela. Aya muchola aleta ilibwe, nabo babula ilibwe. Ilyo balundanya lyalundana fye bwino bwino. Elyo basekelela bamwenye, e uyu eya ni uyu wine, pantu ilibwe ilyo twashele nalyo ne libwe aisa nalyo fyalundana. Mwe bana ba kwa Lesa, umfweni muno mwaka zembe. Imbila nga ya muyayaya yalikwata amabwe yabili. Nga mwaumfwa kashimikila aleshimikila ifishinka filelundana ku mbila ya kale, mwishibe ati ilibwe lyalundana. Ushapo waikalila pano umulungu utuntulu twapwa, ilibwe nalilundana, ulecongapo ukutila ifi e fishinka twaleumfwa kale. Nga ca kutila ulecongapo, wiipulula, wishibe ukweba ati Lesa namitumina icishinka icingalundana ne cishinka ica kale. Amen. Muleibukisha Eliya kasesema aita aba kwa Baali, bashimapepo ba kwa Baali 450 pa lupili lwa Carmel paba showdown. Balilenipo bane ukupepa, baimike imfuba, baimike imfuba, elyo ukutula ulucelo ukufika 15 hours bapepa, umulilo taupona, baicekaula, batolauka, umulilo taupona. Ukupalamina kuli 15 hours, Elijah ebele fumyenipo nomba bane imfuba shenu, iminineni pambali, na ine ndefwaya nomba mpepe. Baibo yalanda ati akuulile ulufuba lwa kale ulo aba kwa Baali baonawile. Mwilaba amalandwe yamo ayaleisa mu calo ilelo konaula ulufuba lwa kale. Nga mulefwaya Lesa aasuke amapepo, kano mwacita repair ulufuba lwa kale. Abuula amabwe 12, akuula ulufuba lwa kale, elyo babikamo no mufolo mu mbali. Tapilenimo na menshi, batapa amenshi, baitila na pa nkuni na pe lambo. Elyo apalamika na bantu, ebe iseni mupepi, iseni. Mulemona ubupusano? Bashimapepo ba kwa Baali, abantu baletiina ebele ifi baletolauka no tuboyo kuti bakusakula pamo. Abantu batalukako, bebele talukako, uku kutolauka kwabipa. Nomba Elijah ena apalamika abantu, iseni palamineni muimwene, mwikabepeko ubufi. Apepele amashiwi 36, ipepo lyakwe lyakwete fye amashiwi 36. Talapwa no kulanda, umulilo walepuka mu mulu, waoce lambo pa lufuba, waoce inkuni, waoce amabwe, wakamya na menshi mu mukolwa, na bantu bonse bawa, abati cine fye Lesa wa kwa Eliya e Lesa umutuntulu. Nomba munkonke ifyacitike ilyo abantu bashininkishe ukutila Lesa wa kwa Elijah e Lesa umutuntulu. Elijah nomba alefwaya abalange bashininkishe ukweba ati Lesa wa kwa Elijah e mutuntulu. Nga ca kutila mwasumina ati Lesa wandi e mutuntulu, ikateni bashimapepo ba kwa Baali bonse aba 450, pepusuka nangu umo. Pantu ukumilufya bamilufishe, ni mfwa babikile pa mubili. Luse lwa kwa Lesa ukutila mufume mu mfwa, mumone umweo. Bekateni. Nga nafika apa, epo nsoka bashimapepo banandi. Bane bashimapepo bonse muno mwa Kazembe, nga walibepa abantu ubufi, bane tukapumwa. Kabili ukupumwa ukwakutila ni mfwa. Babekata bashimapepo abaleliila abantu pa mutwe no kwina balina, nga bamututika mu menshi na menso ce mpaka afwa. Ukutuleya umfweni, bashimapepo ababepa abantu ubufi, tukapumwa. Aba bantu ilyo bakakutuluka ukutila mwalebaliila icuma no kubabepa ubufi, tapakashale shimapepo nangu umo ushakalutulwe. Uiteyanishishe uliilepo limo no bufi ulo ubo ulebabepa. Ilelo, inshita ya bupingushi bwakwe naisa. Ishiwi libalileko, tiineni Lesa no kumupeela umucinshi, ilyakonkapo, pantu inshita ya bupingushi bwakwe naisa. Icalalenga imwe na ine ukutiina Lesa no kumupeela umucinshi ni co inshita ya bupingushi bwakwe naisa. Nalimilanga ifyo cipilibula ukutiina Lesa. Kino mwishile mwafuma mu mayanda mwaisa pano bonse, na abaleumfwila pa mayanda, mwalanga ulutampulo lwa namba 1, mulatiina Lesa. Nomba ukumupeela umucinshi kumoneka ifyo umoneka pa public, nelyo uli weka mu bumfisolo nangu mu mfifi, e fyo umoneka. Abengi mu kati ka calo tumoneka fimbi nga tuli pa cintubwingi, e lyo nga twaba fweka kabili tumoneka fimbi. Ukutiina Lesa no kumupeela umucinshi ni nsapato shibili ukupanga peya imo. Bushe insapato ya ku left kuti yapusana ne nsapato ya ku right? Ninshi tamukumanishe peya. Tiineni Lesa lusapato lumo, mupeeleni umucinshi lusapato lunankwe. Shifwile shapalana. Ifyo umoneka mu cintubwingi e fyo umoneka nelyo uli weka, ninshi ulatiina Lesa no kumupeela umucinshi. Natendekako, mwe bana ba mfumu, ubupingushi nabwisa. Tabebele ati bukesa, nabwisa. Ilipusho, bushe ubupingushi butendeka lilali? Yesu alanda ati, te ine ndemipingula, lelo ifyebo ifyo nalanda kuli imwe e bupingushi. Ubupingushi butendeka ilyo umuntu aumfwa icebo. Ifyo wapokelela icebo nangu ifyo wakaanya icebo, icebo nga caisa cilelolela bushe walacipokelela nangu walacikaanya. E pabela ubupingushi, pa kupokelela kwa Cebo no kukanya Icebo. Nebo te ine ndemipingula iyo, lelo Icebo cintu nalanda kuli imwe e bupingushi. Tiineni Lesa mwe fibusa fyanandi no kumupeela umucinshi. Umfweni 2 Korinto chapter 5 pa verse 10 sobelenge tata. Korinto wa cibili chapter 5 verse 10 ali na mashiwi ayakakata ku bana ba mfumu. Belenga shimapepo. 5 verse 10 ali amashiwi aya. Pantu tuli no kumoneka bonse ku cipuna ca kupingwilapo ca kwa Kristu, ukuti onse umo umo apokelele ku fyacitilwe mu mubili umwabela ifyo ama abombele, napamo icisuma napamo icibi. Pali ishiwi limo ilyashala, bwekeshapo mu. Pantu tuli no kumoneka bonse ku cipuna ca kupingwilapo ca kwa Kristu, ukuti onse umo umo apokelele ku fyacitilwe mu mubili umwabela ifyo abombele, napamo icisuma napamo icibi. Tiineni Lesa we mukuni unono, kabili mupeeleni umucinshi. Ubupingushi tabwakabe mu mubili wa munobe, mu mubili obe e mukaba ubupingushi. Tabwakabe mu mubili wa munobe, ubupingushi bukaba mu mubili obe. Ifyo webo na ine twacita mu mubili wesu e mukaba ubupingushi. Mwalishuka bane mulebutuka ba dikoni kabili eco mwabelako. Bushe natukwata ba dikoni pano? Twatotela e ncito yenu bane. Uyo mubili ukufuma pa mishishi ukufika pa tukondo eo balanda ukweba ati webo na ine tukeminina ku cipuna ca bupingushi, tukapokelela ifyo twacitile mu mubili obe. Kanshi aba mano eco bengabela nakatina no mucinshi kuli Lesa. Teti bacite ifibi ilyo bali beka, teti bacite ifibi ilyo bali pa public. Mwalishuka imwe. Ifyo ucita mu mubili obe, ifyo ncita mu mubili wandi, efyo keminina nafyo ku cipuna ca bupingushi. Umfweni Lukala Milandu chapter 12 verse 13 ali na mashiwi ayakalamba na verse 14. Tiineni Lesa mwe fibusa fyanandi, pantu inshita ya bupingushi naiisa batata na bamama. Umubili obe e ukeminina ku cipuna ca bupingushi, ifyo mwacitile, ifyo nacitile, napamo ifibi napamo ifisuma, e fikaletwa mu bupingushi. Belenga shimapepo chapter 12 verse 13 na 14. Lukala Milandu ati shani? Ukusupula kwa mulandu onse fyonse nafyumfwika. Ishiwi linaumfwika na maka. Ukusupula kwa mulandu onse fyonse nafyumfwika. Bela Lesa akatina, baka amafunde yakwe, pantu ici e ca buntunse bonse. Verse 14. Pantu umulimo onse Lesa akauleta mu bupingushi ubwa pali conse icafiswa, napamo icisuma napamo icibi. Kanshi ukulacita ububi mu bumfisolo kuicusha fye. Pantu balanda ati fyonse fye ifyo umuntu acita fikesa pa mu bupingushi, napamo icisuma napamo icibi. Mwe bana ba mfumu, ilipusho: cipimo nshi Lesa akabomfya pa kupingula abantu? Standard of salvation. Mailo nasambilishe icipimo ce pusukilo citetekelo. Step 2 kunina pe funde, a platform. Iyo Lesa aiminikepo ba Adamu na Eva, apo abene bafumine, baifumya apasamine, baileta panshi. Nomba cipimo nshi Lesa akabomfya pa kupingula abantu? Yakobo chapter 2, James chapter 2 verse 10 twalafika na pa verse 12 pali amashiwi ayakalamba. James 2 verse 10 ukufika pa 12 natubelenge ta. Pantu untu abaka amalango yonse, lelo aipununa muli limo, abo wa mulandu kuli yonse. Pantu uwatile, Wilacita bucende, atile ne ci, Wilatala misoka. Nomba nga taucita bucende, lelo watala imisoka, ninshi waba impulamafunde. Verse 12. Soseni kabili citeni nga abantu abali no kupingwilwa kwi funde lya buntungwa. Verse 13. Pantu ubupingushi tabuli na luse kushibelela luse, uluse lwanga pa bupingushi. Mwalishuka, uluse lwanga pa bupingushi. Kano paba icalubana elyo wingeshiba ati uyu muntu alikwata uluse. Abantu bonse bebele ici wacita uko alaishila palaba akantu, elyo nomba waisa wasanga nafilubana, elyo watila wisakamana munyina, fipangwa na bantu fyonaika na bantu, nakubelela uluse. Uluse lwanga pa bupingushi. Apali icilubo epo uluse lwanga. Nomba mwebo nga mwabifya elyo muletutuma amuti yoo nimbifya kuli Lesa, mwalaishiba shani ati Lesa wa luse? Kano fye mwacita ifilubo elyo mwamona ati Lesa wa luse. Apashili cilubo teti uluse lumoneke. Ico twaishibila ati Lesa wa luse, filubo ubwingi twacita tatwafwa iyo, tuli no mweo. Uluse lwanga pa bupingushi, elyo tukapingwilwa ku mafunde ya buntungwa. Mu cipingo mwaba fye ifunde limo ilileta ubuntungwa, neli ifunde muntu mwaba wilacita bucende, umwaba wilaipaya. Uwasosele ati wilacita bucende ewasosele ati wilaipaya. Nomba nga tawipaya, nomba wacita ubucende, wabe mpula mafunde. Uwatoba limo atoba yonse. Mu cipingo fye conse mwe fibusa finandi mwaba fye ifunde limo ilyo Lesa akabomfya ukupingwila kwa bantu. Ili funde nga twalibaka lilaleta ubuntungwa. Tamwakasangwe mu fifungo, tamwakasangwe nabamiteka pa katanda. Lyalimitela ubuntungwa, mwakulaenda mu calo kwati ififungo tamwaba, mwakulaenda mu calo kwati indoshi tamwaba, mwakulaenda mu calo kwati tamwapona insala. Lifunde lya buntungwa elyo ndefwaya ndete kuli imwe mumone ubupusano lyakwata. Natubelengemo Malango, Deuteronomy chapter 4 verse 12 na verse 13. Deuteronomy balanda abati tukapingwilwa kwifunde. Abalanda ati ifunde, amafunde ayaba mu Baibo yengi, nomba ifunde ilileta ubuntungwa eili natampa ukusambilisha umukulu wa kwa Lesa, pantu e cipimo ca bupingushi buntu Lesa akaleta pa mubili obe no mubili wandi. Belenga tata verse 12. 4 verse 12. Na o Yehova asosele kuli imwe mukati ka mulilo ishiwi ililesosa ifyebo mwaleumfwa, lelo icipasho tamwalemona kano ukumfwa ishiwi. Verse 13. Kabili Verse 13. Elyo apongolwele kuli imwe icipingo cakwe. Ico amwebele ukucita, Ifyebo Ikumi, kabili afilembele pa fipampa fibili ifya mabwe. Twatotela. Mwalitala mumonapo umunwe ukulemba pebwe, kyatampa ukupanga imifolo. Umunwe pebwe elyo ulelemba te pa mulu, imifolo yatampa ukulaimbika Ifyebo Ikumi. Bushe ulatontonkanyapo ico Lesa akupangila ne minwe 10 ne fikondo 10? Ico bashakupangile ne minwe 15 nangu 12 nangu 9 cinshi? Umunwe wa kwa Lesa walemba ifyebo 10 pa mabwe yabili, e maboko yabili, e mikonso ibili. We shuko we! Tiineni Lesa mwe bena mwatala no kumupeela umucinshi, pantu inshita ya bupingushi bwakwe naisa, ne cipimo akapingwilapo abantu ni kwi funde ilya buntungwa ilileta ubuntungwa. Elyo umfweni ili funde balilembele mu mulilo. Mumbi mu malembelo balyeba ati ifunde lya mulilo, fire. Elyo na aba abatoba ili ifunde bakapooswa muli bemba wa mulilo. Abasunga ili ifunde bakabempula mulilo, pantu ifunde balesunga lya mulilo, balipiila limo. Tamwaumfwako ukwendo shine nanga balanda ati balinsalula. Lifunde, umulilo walepya, ifunde lilefuma mu mulilo. Lesa alelanda uwabula ukumona, baleumfwa ishiwi, alelanda Amafunde Ikumi. Belengapo no Kufuma chapter 34 verse 28. Ukufuma 34 verse 28. Icipimo, bamano na batata, ico Lesa akapingwilapo abantu mafunde te nakutuluka. Kanshi eco Satana ashimikila fye icitetekelo, icitetekelo ku mafunde takumyako, pantu alishiba ukweba ati ekukaba ubupingushi. Belenga, tata, 34 verse 28, Ukufuma, Exodus. Ukufuma 34:28. Awe eko ali pamo na Lesa inshiku 40, akasuba no bushiku, icilyo talelya na menshi talenwa, kabili alembele pa fipampa ifyebo fya cipingo, Ifyebo Ikumi. Twatotela. Ifyebo fine 10. Impendwa 10 mu ciHebrew ipilibula universal, all over, konse konse. Ishiwi limbi kuti mwatila Catholic. Catholic cipilibula universal, konse konse. Ekweba ati aya mafunde tayamona incende yo, onse fye pano pa calo afwile abaka aya mafunde. Ati nali mu lupili na Lesa inshiku 40, nshanweni amenshi, nshalile. Pa kupoka aya mafunde kwali praying and fasting 40 days. Ekweba ati amafunde yali 10, elyo apo inshiku 40, 10 nga twaingisha mu 40, ekutila Mose alepwisha 4 days ukusambilila ifunde limo. 4 days, 10 mu 40, ifunde limo lyalemusendela 4 days ukulisambilila. Talile, tanwine, ukusambilila amafunde 10, pantu e standard ya bupingushi. Mwalitala mumona ku koti uko bapingula umuntu ukwabula ukwishiba ifunde atobele no mutengo uwo balipilisha pa mulandu wa kutoba lilye ifunde? Mwe fibusa finandi, nkonkeni, umfweni Yesu amashiwi alanda muli Luka chapter 11 pa verse 20. Umfweni Yesu Kristu, amashiwi yantu alanda. Ndeshinguluka pa kweba ati ico mwalatinina Lesa, ico nalatinina Lesa no kumupeela umucinshi, ni co inshita ya bupingushi bwakwe naisa. Te ine ndemipingula, icebo ico mwaumfwa e bupingushi. Ati aba mu Nineve bakabuukila pamo na ba nkulo ino no kubapingula no kubaseka, pantu baumfwile icebo kuli Yona, balapila abena Nineve. Abena Mwata Kazembe baumfwa icebo kuli Yona, nga bafilwa ukulapila, cilya cine cebo mwaumfwa e bupingushi. Takwakabe cimbi ico Lesa akabomfya, cebo e bupingushi. Abena Ninevi na bena Sodomu na Gomora ukwisatuseka. Belenga tata, chapter 11 verse 20, Luka. Yes, 11 verse 20. Quick, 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 fast, fast. Baletile ifi Luka 11 pa verse 20 pali amashiwi lelo nga ni ku minwe. Sorry. This is public meeting. Lelo nga ni ku munwe wa kwa Lesa eko mfumishe ifiwa, ninshi ubufumu bwa kwa Lesa nabufika pali imwe. Twatotela. Bebele Yesu afumye ifibanda ku maka ya kwa Beelzebub, icibanda cikulu. Elyo abeba ukweba, ndamfumye ifibanda ku munwe wa kwa Lesa, ninshi ubufumu bwenu na ubufumu bwa kwa Lesa nabwisa pali mwe. Nga balanda ati ubufumu lifunde, apali ubufumu pali ifunde, apali ubuteko pali ifunde. Takwaba ubufumu ubwingekala ubwabula ifunde. Ico Yesu alelandapo nici, umfwe: imfumye ifibanda ku mafunde 10 ayalembelwe ku munwe wa kwa Lesa. Kanshi nga mwalitetekela muli Yesu, elyo mwalanda muti, we ngulu fuma, ne ngulu shebele twaya, isho mulefumya te ngulu iyo. Satana napanga utuma demons utwatumpikileko abantu, nga bapepa bebele, "You demons, I command you," nato twebele twaya. Ifibanda original ifyaponene na Satana mu mulu, bamalaika baponene na Satana mu mulu, teti mubafumye fye ku citetekelo ceka kano kwifunde, pantu elyo batobele mu mulu no kupata ifibanda fyapata ifunde, tafyapata icitetekelo, nafyo filatetekela. Nomba ifunde elyo ifibanda fyapata. Ndepilibula nati abengi abamuleumfwa balefumya engulu n'efibanda, tabalefumya ifibanda original fyaponene ku mulu na Satana, balefumya utuma demons utwe ingulu shipangile. Ingulu kuti shapanga utuma demons, mwapepa fyafuma twaya. Nalanda nati icitetekelo ceka teti cifumye ngulu original kano ku munwe wa kwa Lesa, kwifunde lya kwa Lesa eko ikibanda icyaponene na Lucifer mu mulu fingafumina. Mulepepa ati mucitetekelo fye ukwabula amafunde 10, ukwabula ifikondo 10, teki ngurushiye. Kabili aba bene abalefumya engulu ebakalanda ukweba ati mwishina lyobe twalefumya ifibanda, mwishina lyobe twalecita ifipapwa. Elyo Yesu oba alebomfya ishina lyakwe akalanda ati nshamwishilile, fumeni apa mwebacita amampulu. Ninshi ni nani walefumya ifiwa? Ni ngulu, fibanda. Mwetibusa funani inshita naipwa. Icipimo Lesa akabomfya mafunde te. Bale bashimapepo mwebafunda abantu ukutoba ifunde. Mwalibika abantu mu bwafya bwa bupingushi ubwishile. Muno mu calo fye conse, abantu abo Satana akapatamo ni aba. Tubelenge Busokolo chapter 12 verse 17. Bambi nangu tuya mu kupepa, Satana tatupata iyo, alishiba ati aba tukafwa nabo. Eko baba abantu abo Satana apata. 12 verse 17. Kabili icing'wena cali ne cipyu pa mwanakashi no kuya ku kulwa na basheleko ku bufyashi bwa mwanakashi, ababaka amafunde ya kwa Lesa no kukwata ubunte bwa kwa Yesu. Satana teti apate abantu nangu bamo, apata ababaka amafunde ya kwa Lesa, pantu lilya balebaka amafunde, na o wine yalemupingula. Icibumbwa conse cikeminina ku cinso ca kwa Lesa ku fyacitilwe mu mubili obe no mubili wandi. Eko tukapingwilwa napamo icisuma napamo icibi. Kanshi Satana teti atemwe ababaka amafunde, pantu bupingushi ku cibanda. 1 Korinto 6 verse 2. Korinto wa cimo chapter 6 verse 2. Umfweni amashiwi yali. 6 verse 2. Ati shani? Nalimo tamwaishiba ukuti aba mushilo bakapingula aba pano isonde, kabili aba pano kabili aba pano isonde nga bakapingulwa kuli imwe, bushe muli abashayana ukupingula imilandu iyacepesha? Kabili boy, konkanya. Verse 3. Bushe tamwaishiba ukuti tukapingula bamalaika? Pali bufi ifya bwikashi buno? Verse 4. Ala bali mwe babaka amafunde, nimwe mulekasobanya imilandu pa cilonganino. Umuntu akana umukashi ayaupa umbi, amuti mubakisheni. Amafunde mwalikwata, pantu amafunde balanda ati bupingushi ubukalenda aba mushilo ukupingula na bamalaika. Abangeli ba kwa Satana nimwe mukabapingula. Eco icibanda tafitemwa ababaka amafunde, pantu calishiba ati bupingushi kuli ifwe. Nebo ne Yesu mfumishe icibanda ku munwe wa kwa Lesa, alembele amafunde 10 pa mabwe yabili ku munwe wakwe. E maka ya kutamfishamo icibanda. Bushe tamumona nga mulelaka, elyo wasonta umunobe omunwe? Ebele wilansonta omunwe, ifyabamo muli uyu munwe finshi? Nga wamusonta fye omunwe mulelaka, mwalalwa kwati wabimbula umutima. Mwaliba akantu muli uyu munwe uwalembele amafunde 10. Nao Yesu nga asonta pa cibanda uyu munwe, asonta kwe funde, ninshi abika ubufumu bwa kwa Lesa pa cibanda, teti cikaleyo kufulumuka. Mulefa okutamfya engulo muno mwamwata, tetekeleni no kubaka amafunde. Nga citetekelo fye muletoba amafunde, ngulu twakulaikala nasho shileikala na pa matanta. Umunensi shimapepo umo bamuletela uwa ngulu, elyo atampa ukupepa ingulu shaseka shibile, ataiwe niwe wingatufumya webo wewe ututuma fye ukucita ubucende, niwe wingatufumya. Kumwikata mu nteneshi, ukumwinya umuntu kukakashana fya kano umuntu mukulu, elyo amolu yali mu mulu, icishele kwapunda bane nafwa nga fwe. Abantu ekubutuka okuya akekata nakekata omuntu, abantu abengi ukufilwa okukafumbatula, elyo bashamuposa panshi. Twaumfwa uko twalecitisha crusade ati shimapepo munenu ifyo bamucita. Abantu abatili. Mutwaleni na kuli abo abalepepa. Kuno afilwa umunabo, mutwaleni. Twamona icintu bwingi kwati kawele. Cinshi cacitika? Bebele mubikele shani? Iteyanisheni uwangulu uyo uwaikata umunenu bubi bubi bamuleta kuli imwe. Shilemyeba umulumbe. Ndefwaya ukumyeba ukutila abengi abalefumya ingulu tashili ingulu original balefumya, tuma demons utwe ifibanda fyapanga ukutumpika abantu. Ingulu ishituntulu ishaponene na Satana ku mulu teti shifume ku citetekelo fye kano paba umunwe wakwa Lesa, ifunde. We bashimapepo ubwingi abatoba ifunde, elyo bamuleta umukashana nakakaba nakanwa umulilo. Ine, ine nshifwaya ifyakuncilinganya. Bwangu bwangu kumwikata, kala panshi, shut up. Fukameni pepeni. Shamutoba panshi, twapya, twapya, umulilo, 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 pano pali umulilo. Mukashita akanono umukashana aba umutuntulu. Mulandu nshi umulilo? Amafunde yalembelwe mu mulilo. Ilyo mulepepa ipepo ne funde mulesunga, mulebika umulilo pa bantu. Ngulu teti shikale. Bumushilo, mulilo. Ifyo imfubu taifwaya umulilo. Satana nao tafwaya umulilo, tafwaya ulubuuto. Satana ni mfifi, apali ulubuuto tekalapo, apali umulilo. Ulu lubuuto nomba naukaba mulilo yuleaka. Umulilo lubuuto. Mutekanye. Inshita ya bupingushi bwakwe mwe fibusa finandi naisa. Ukulacita ulubembu mu bumfisolo, elyo uleimba mu bumfisolo, uli reverend, uli father, uli pastor, uli pioneer, uli bishop. Inshita ileisa elyo walapumwa. Aba bantu nga bakutuluka ati aletubepa ubufi, tawaikale umutende. Fyalicitike mu Baibo, fyalacitika noko tuleya. Cawama nangu bakutane ifyumbu, bakutane ubunga, bakutane indalama, leka balye, bebe icishinka, ukuntya umulopa wabo pa mutwe wabo. Ukulashitwa ne ndalama. Ilelo tukwete bashimapepo abashitwa ne ndalama, bashimapepo abashitwa na mabupe. Nga mwe bakankala abengi, ukupusuka kwenu kuntu kwafya, na Yesu alanda ati kwaliba ukwafya ukupusuka kwa bakankala. Mulandu nshi? Mufwaya mwebo nga muleafwa icilonganino, mwashita amalata, mwabomba ifi, nangu uleiba, nangu naupanda ubwanga, belalanda pa milandu yobe. Balekuleka ati nga mwalandapo bakafimbulula amalata bakasende. Balikwipaya, walifwila limo. Shimapepo munandi namusanga mu Lusaka, apepelela abangulu bawa. Balesenya abantu nokusema, balesema nga apepa, apepa. Elyo twamusanga twati, brother, na ifwe tulefwa ati join. Ebele, welcome brothers, ichisungu ichitali chitali. Welcome my brothers. Yes, let's join together. Natufukame mwe. Twafukama. Twatendeka kwepepo. Ilyo tulepepa shamutoba pa nshingwi. Aba bonse apepelele babuka ukutampa ukumutamba ifyo alefulukuta. Nomba bakutumana kwati insoni shaisha. Ala uwakila atupepelele ingulu twawa, ewawa fwebo twabuka. Fwe babelengele twaishiba ati akila afumya utuma demons, ena akwete ifibanda original ifishingafuma kano fye ku munwe wakwa Lesa eko ntamfishe icibanda. No munwe wakwa Lesa. Lifunde, Ten Commandments, e funde tukapingwilwako ilya buntungwa. Amafunde 10 mu Kufuma 20 verse 1 ukufika ku verse 17. Number 1, wilaba na milungu imbi pa cinso candi. Number 2, wilapepa ifilubi ne fimpashanya fya fiko. Number 3, wilalumbula ishina lya kwa Yehova Lesa obe apafye. Number 4, akwibukisha ubushiku bwe sabata no kubusunga no mushilo. Number 5, cindika wiso na noko. Number 6, wilaipaya. Number 7, wilacita bucende. Number 8, wilaiba. Number 9, wilashinina umubiyo ubunte bwa bufi. Number 10, wilakumbwa ng'anda ya mubiyo nangu muka mubiyo. E mafunde 10 mu Kufuma chapter 20 verse 1 ukufika pa verse 16. Nomba umfweni verse 17, 20 verse 17, panuma apwisha amafunde 10, elyo verse 17, belengamo. Ukufuma 20 verse 17, alanda amashiwi 20 verse 1 to 16, 10 commandments. Nomba verse 17, belenga tatu, kutikeni. Verse 17, wilakumbwa ng'anda ya mubiyo. Kabiye, konkanya. Wilakumbwa ng'anda ya mubiyo, wilakumbwa muka mubiyo, nangu mubomfi wakwe umwaume, nangu ni chishuko wakwe, nangu ni ng'ombe yakwe, nangu ni mpunda yakwe, nangu chonse icha mubiyo. Verse 8, verse 8. Kabili abo bantu bonse ilyo bamwene ukupanta nenkuba nokulila kwa ntandala nolupili lulefutumuka ichunshi, abantu batinine. Fyafuma ulupili lulefutumuka ichushi, umulilo uleaka. Aya mafunde 10 e mafunde ya mulilo. Abalebaka aya mafunde limwe mwalaba empula mulilo n'ekireisa ku ntanshi kiri mupe. By 2025 mwalamona ebyalatendeka okukitika mu kyalo. Mwilainamina pa fya mu kyalo, inuneni amenso mumone efyo amasesemo yepipile noko yaletutwala. Pulani ya kibanda, ekibanda nakisaina kilandilya kiti kibe kile umwenso n'infwa twalifwa kale mwe katufwile limo. Ikibanda nakipena takileswa kama nayo akale ekibanda kyaleikisako ilelo filike palwalala ukutuleya mu myaka eituleyako mwalatampa okumona ifyalatendeka okukitika pa kyalo. Amafunde ya mulilo ni 10 commandments. Abalebaka aya mafunde empula mulilo pano epali okushitikisha kwa ba mushilo ababaka amafunde ya kwa Lesa n'ekitetekelo kya kwa Yesu. Aba balanda ati nangu bafwe umupashi awutileka batushe n'emirimu yabo ilebakonka bakesa pulana mu manda tabakapulefye mukukana apepa ekimpashanya kya kiswango n'ekiswango temo bakapula eryo balina omwewo nangu bafwa nemanda bakapulamo tayakabekakirire kibiri bakapula mu lulembo lwa kiswango balina omwewo nga bapita kunfwa bakalepula emanda bakapulamo pantu nimpula muliro bali emifunda kyamafunde yalipwa nga mwaumfwa kashimikila alemye bati amafunde yalipwa umwebi ati uwapwa ninoko uwapwa ninoko. Pantu pali ifunde lilelanda ati chindika wisonano nomba nga walanda ati amafunde yalipwa ninshi umuchinshi kuli inoko na wiso fyalipwa ekyo omwebe ati inoko na wiso ebapwa. Pantu e bakufundile ati amafunde yalipwa. Mwe fibusa finandi muli Kristu, e mafunde ya buntungwa ayo kateka, ishamfumu, abakankala, abapiina bakapingwilwako. Tukapingulwa ku mafunde ayaleta ubuntungwa. Ni aya. Yes, nangu wakumanya na mayo, ngoli na aya mafunde wamulolesha, umutima tawakebeke, pantu ubuntungwa emo bwaba mu mutima. Tabakakwebe ati tuleya tupande ubwanga, tuleipaya abantu, elyo tunonke icuma. Tawakacite ifyo iyo. Mwaliba ubuntungwa mu kati ka mutima. Umfweni ilembelo, abana ba mfumu baye batushe. Belengamo baHebrew 10 verse 16, elyo akulekelesha. Umfweni ili ilembelo, baHebrew chapter 10 pa verse 16, pali amashiwi ati shani kala? Verse 16. Ati shani? Efyo asosa Shikulu ati, Efyo asosa Shikulu Yehova ati, ici e cipingo nkapingana nabo iyo shilya inshiku shikapita. Ndi no kupingana nabo icipingo icaibela ilyo inshiku shilya shikapita. Nkabika ifipope fyandi mu mitima yabo no kufilemba mu matontonkanyo yabo. Elyo alundako ati, verse 17. Konkanyapo. Ne membu shabo ne fya bupulumushi fyabo nshakafibukishe kabili iyo. Fyafula. Muleumfwa icipingo Lesa aletele muno mwakazembe ni ici: nkalemba amafunde yandi pa mitima yabo na pa matontonkanyo yabo. Ifyo mwikele mwebo mukwete amabwe yabili, itontonkanyo no mutima. Mu cipingo ca kale yalembelwe pa mabwe yabili, amabwe fye. Nomba mu cipingo cipya balayalemba pa mabwe yabili, pa mutima na pe tontonkanyo. Elyo alanda ati ne membu shabo nshakashibukishe kabili. Bantungwa, tabaletoba ifunde, tabalebembuka ulubembu kutoba ifunde. Ni pesa bengebukisha emembu isho mwebo naine twacita? Pantu muleenda nimwe baalaka, nimwe mbokoshi apalembwa amafunde pa matontonkanyo na pa mutima. Ukupepa kuleka Lesa mumusuminishe alembe pa matontonkanyo yenu, alembe na pa mutima, ninshi mwabe mpula mulilo ifileisa ku ntanshi. Witina we mukuni unono. Tuminineko bonse mukanze ekilonganino ilyo muno olwimbo lwesu namba 184 sans 1 mkwai. Hangeni mfumo ya Isa na tuisengele, tuteyane shecifulo vapano sevembe, vapano sevembe, vapano sevembe, vapano sevembe. Mwalishuka natukwata loya ni Yesu Kristu ewaiminina pakati ka muntu na Lesa kuyebelela fye Lesa mbele lonse nga apoka omulandu loya chapwa loya pakukwiminina kano wamweba omulandu ukwabula okumusisa. Mwebe Yesu Kristu nalipandile obwangu, nalile ku mulume wa munandi. Mwebe Yesu Kristu icuma nakwata mwalifwile umuntu. Wimufisa uyofukame ku ng'anda. no kuyebelela. Ilelo nshamyebe ukupepa, mwalayapepa ku mayanda. Uyo mwebe loya ngo lefwaya kwiminine bwino muli Kristu. Natutampe ukwenda tuleya. Tuleenda mutende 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 ukwabula icongo, usece umutima obe umone ifyo walayamona. Wiyafisa ulubembu lobe. Uyo mwebe.